Molière. Merci Patrick. Bonjour à tous. Bienvenue et merci pour votre présence. Aujourd'hui, nous célébrons l'ouverture de la ligne assemblage de l'endosseur de poussée de la 350XWP. C'est un grand jour après plus de 3 ans de planification et de travail. Nous voyons cet investissement comme un engagement pour la sécurité des employés et notre relation avec Airbus. Je tiens à remercier l'équipe pour leur dur travail et leur persévérance pour être arrivé là. Avec ça, je voudrais vous présenter le président d'hier mois en anglais. Bernard Keller, of course, who's the mayor of Blagnac, vice president of Toulouse Metropole. We have Eric Bushman, who's senior vice president, Airbus procurement. Of course, we have Didier Everard, who will be our keynote speaker, who's executive vice president of the A350 XWB program. We have my boss's boss, Dave Gitlin, who is here, president of Aircraft Systems. We have Mark Duvall, president of Aerostructures. Of course, you all know Patrick. With that, Mark.